enfin aimé. Quand par la nuit, comme un voleur, désertant l'énervante alcôve, de tes bras altiers je me sauve, sans force, sans voix, sans chaleur. Quand je me hâte dans la nuit froide, le front pâle, les yeux rougis, fiévreux, regagnant d'un pied roide, tristement mon triste logis. Lorsque je fonds l'ombre funèbre, à pas indécis, plein d'émoi, doucement je songe à part en moi, l'horreur des minuits m'en ténèbre. En m'étouffle dans ce manteau, d'ombre propice aux songeries, je vais savoir le gâteau des ressouvenances chéries. Sans souci des rôdeurs du soir, mais dévisageant d'un air drôle, sans voir la brute qui me frôle, écorue sous l'alcool fait choir, sans voir la fille qui sautèle aux cadences de ses sottins, sans répondre aux mornes catins dont le sourire sans pastel. Par ton image protégée, telle une image tutélaire, je fuis ton souvenir logé sur ma peau, comme un scapulaire. Au toit sans colère le vent, lamentable, la girouette sans diable, grince, pirouette, sous le ciel noir qui va pleuvant, dans sa robe de pénitente, là-haut la lune a l'œil mauvais. Que m'importe, je vais, les nerfs dolents, la chair contente. Ton arôme vivace et fort, dans ma chevelure se joue, l'âme de tes caresses d'or, sur mes lèvres et sur ma joue. Au sein des brumes, par la nuit, sur mes pas ton bouquet s'étale, et de ta chair, pulpe et pétale, le cœur sous bois dorant me suit. Cœur qui me grise et me protège de tous ces esprits parfumés, dans ces senteurs, tendre cortège, je m'avance, les yeux fermés. Croyant encore, sous le ciel d'encre, être blotti dans ton chignon, au creux de tes seins, par mignon, où mes désirs ont jeté l'encre.